Yo nunca olvidaré el día en que vi a mi padre arrodillado en la arena del Sardinero, con las olas lamiendo sus rodillas como si el mar mismo quisiera consolarlo. Mario. Hijo. No dejes que te rompan el alma, murmuró, su voz quebrada por el viento salado de Santander, mientras las lágrimas surcaban su rostro curtido por años de desprecio. En ese instante, supe que el secreto que guardaba no era solo dinero, sino el peso de un amor que el mundo entero había intentado aplastar. Santander, con sus fachadas señoriales del siglo XIX y sus playas que parecen susurrar secretos antiguos, siempre ha sido un lugar de contrastes brutales. Para mí, Mario, era el escenario de una vida tejida con hilos de pobreza y orgullo herido. Mi padre, Javier, era el fantasma de la ciudad, un hombre gay en una sociedad que aún masticaba los restos del franquismo con saña disfrazada de piedad. Lo llamaban el maricón pobre a sus espaldas. Y a veces a la cara. En las tabernas de la pescadería donde buscaba jornales como pescador o limpiador de barcos. Nadie imaginaba que bajo esa fachada de miseria, Javier ocultaba una fortuna amasada en silencio. No por avaricia, sino por un juramento feroz, protegerme de las sombras que él mismo había atraído. Todo comenzó en mi 25º cumpleaños. O al menos eso creo ahora. Retrospectivamente. Aquella mañana de otoño. El viento del Cantábrico azotaba las persianas de nuestra casucha en el barrio de Cuevas. Un tugurio de paredes agrietadas que olía a sal y a sueños rotos. Me desperté con el sonido de la radio sintonizando Radio Cantabria, donde un locutor de voz melosa hablaba de la semana grande como si el mundo entero no estuviera desmoronándose. Bajé las escaleras crujientes y encontré a Javier en la cocina, removiendo un puchero de fabada con una cuchara de madera que había tallado él mismo en sus noches de insomnio. Sus manos, callosas y manchadas de tinta de los periódicos que vendía en la calle, temblaban ligeramente. «Feliz cumpleaños, mi niño», dijo, sin voltear, como si supiera que lo estaba mirando desde el umbral. «Hoy vas a comer como un rey. Nada de sardinas en lata». Sonreí. Pero el nudo en mi garganta era familiar. Javier siempre había sido así, un faro en la tormenta, iluminando con gestos pequeños un mar de indiferencia. Yo, Mario, era su único hijo, fruto de un matrimonio breve y trágico con mi madre, que había muerto en el parto dejando solo una nota arrugada: «Cuídalo, Javier. Él es tu luz». Desde entonces, él me había criado solo, contándome historias de su juventud en los montes de Cantabria, de amores prohibidos bajo la luna llena, de besos robados en las cuevas de Altamira que nadie más podía saber. Pero nunca mencionaba el odio que le escupían en la cara. Los vecinos, con sus rosarios dominicales en la iglesia de la Anunciación, lo miraban como a un pecador irreparable. Pobre Javier, con ese vicio que lo arrastra al infierno, murmuraban las beatas, mientras sus maridos lo contrataban por 4 duros para remendar redes de pesca, solo para recordarle después que un hombre de verdad no se acuesta con otros hombres. Yo lo defendía en silencio, porque en el fondo compartía su secreto. Desde los 16, cuando besé por primera vez a un chico en el muelle del Palacio de la Magdalena, supe que el mundo nos había marcado con el mismo hierro. Pero Javier me había enseñado a esconderlo, a sonreír ante las miradas acusadoras, a fingir que éramos solo un padre y un hijo luchando contra la marea. El amor verdadero no necesita aplausos, Mario. Solo raíces profundas, me decía, mientras caminábamos por el paseo de Pereda, fingiendo ignorar las risas de los chavales del instituto. Aquella noche de mi cumpleaños, las cosas cambiaron. Habíamos invitado a unos pocos: Elena,
Mi mejor amiga desde la infancia. Que trabajaba como camarera en el gran casino y siempre traía sobras de marisco, y Raúl. Un tipo que había conocido en la Facultad de Bellas Artes en Bilbao. Pero que ahora volvía a Santander huyendo de deudas. Raúl era alto. Con ojos verdes como el mar en tormenta y una sonrisa que desarmaba. Nos habíamos visto un par de veces en secreto. En las dunas de la Magdalena. Donde el rumor de las olas ahogaba nuestros susurros. Eres como un lienzo en blanco. Mario. Me había dicho una vez. Trazando mi espalda con los dedos. Yo lo creía entonces. Pero el destino tiene pinceladas crueles. La cena fue modesta, fabada. Pan de hogaza y un vino tinto de Ribera del Duero que Javier había guardado para la ocasión. Elena charlaba animadamente sobre los turistas ingleses que invadían la ciudad en verano. Mientras Raúl me rozaba la pierna bajo la mesa. Un gesto que me erizaba la piel. Javier observaba todo con esa mirada suya. Profunda como el Golfo de Vizcaya. Como si pudiera leer las corrientes ocultas. De pronto. Sonó el timbre. Era tarde. Casi medianoche. Y en Cuevas nadie visita sin aviso. Abrí la puerta y allí estaba Carlos. El hermano mayor de mi madre. Un tipo fornido con bigote espeso y ojos que brillaban con la codicia de un tiburón. Tío Carlos. Como lo llamábamos. Era el dueño de una pequeña armería en el centro. Un hombre de derechas que coleccionaba medallas del ejército y despotricaba contra los maricones que arruinan la familia española. No lo veíamos desde el funeral de mi abuela. 5 años atrás. Donde había escupido a Javier en la cara, tú mataste a mi hermana con tus porquerías. ¿Qué haces aquí? Pregunté. Bloqueando la entrada. Vengo a ver a mi sobrino en su cumpleaños, gruñó. Empujándome con el hombro. Y a hablar con ese. Con Javier. Hay deudas que saldar. Elena se levantó. Tensa. Pero Javier la calmó con un gesto. Entró Carlos como un vendaval. Oliendo a tabaco y a rencor. Se sentó a la mesa sin invitación. Sirviéndose un vaso de vino. Bonito hogar. Javier. ¿Sigues viviendo como un mendigo? ¿Cómo pretendes criar a un hombre con eso? Sus palabras eran dagas. Y yo sentí la bilis subir. Raúl. Siempre diplomático. Intentó mediar, señor. Es una noche especial. Hablemos de familia. No de dinero. Pero Carlos no escuchaba. Sacó un sobre arrugado del bolsillo de su chaqueta. Esto es el recibo de la hipoteca de la casa de mi hermana. Javier. Tú la heredaste. Pero nunca pagaste. Quiero mi parte. O te denuncio por fraude. Era mentira. Por supuesto. La casa en Cuevas era de Javier. Comprada con sus ahorros de pescador antes de que mi madre muriera. Pero el odio de Carlos era un río desbordado, odiaba a Javier por ser gay. Por haber corrompido a su hermana. Por existir. Eres una vergüenza para Santander. Un invertido que no vale ni el pan que come. Javier palideció. Pero no dijo nada. Solo miró el sobre como si fuera una sentencia de muerte. Yo exploté, vete al infierno. Tío. Nadie te debe nada. Carlos se rió. Una carcajada ronca que llenó la habitación de veneno. Mira al cachorro defendiendo al lobo. Mario. Algún día te arrepentirás de proteger a esta escoria. Él te está arrastrando al abismo con él. Raúl me tomó la mano bajo la mesa. Un gesto de apoyo que me salvó de lanzarme contra él. Elena murmuró algo sobre llamar a la policía. Pero Javier se levantó. Sereno como el faro de Cabo Mayor.
Carlos. Ver. No hay deudas aquí. Solo recuerdos que no te pertenecen. El tío se fue, dejando un silencio que pesaba como plomo. Aquella noche, mientras lavábamos los platos, Javier me abrazó por primera vez en años. No le hagas caso. Hijo. El odio es ciego. Pero el amor ve más allá. No sabía entonces que aquellas palabras eran un presagio. Al día siguiente, el rumor se extendió como el fuego en las praderas de Liencres. Javier debe dinero. Es un estafador. Los vecinos, que ya lo miraban de reojo, ahora cerraban puertas. Perdió el jornal en el puerto, el patrón. Un viejo falangista. Le dijo, no quiero problemas con la familia de tu mujer. Desaparece. Yo intenté consolarlo. Pero el pánico me roía. Raúl me llamó esa tarde, Mario. Estoy preocupado. Ese tío tuyo parece capaz de todo. ¿Quieres que venga? Su voz era un bálsamo. Y acepté. Nos encontramos en el Parque de la Magdalena, sentados en un banco frente al mar, donde el viento llevaba el eco de las gaviotas. Allí, bajo los castaños centenarios, nos besamos por primera vez en público. O casi, un roce fugaz, oculto por las sombras. Te quiero, Mario, susurró Raúl. Y yo creí en él como en un milagro. Pero el milagro duró poco. Días después, descubrí que Raúl había hablado con Carlos. Solo para calmar las cosas. Me dijo, con ojos evasivos. Quería ayudar. Ayudar. La palabra se me clavó como una espina. La fortuna de Javier era un secreto enterrado en las entrañas de Santander. Décadas atrás. En los 80, cuando el SIDA diezmaba a los homosexuales y la policía allanaba bares como el Náutico, Javier había sido amante de un empresario rico. Un armador vasco que lo dejó todo en herencia, acciones en astilleros, propiedades en el Sardinero. Un fondo que crecía en silencio en un banco de Madrid. Pero Javier lo escondió todo. No por mí. Mario. Me confesaría después. Por ti. Ese dinero atrae lobos. Y yo no quería que te comieran vivo. Usaba solo lo justo para sobrevivir. Fingiendo pobreza para que nadie nos tocara. Era su escudo. Forjado en el fuego de la humillación. Pero Carlos olfateó la sangre. Investigó. Sobornó a un notario. Y pronto las cartas llegaron, demandas. Amenazas de embargo. Javier envejecía a ojos vistas. Su espalda encorvada como un barco hundiéndose. Yo. Meanwhile. Me hundía en mi propio abismo. Raúl y yo nos veíamos a escondidas. En moteles baratos de Los Peligros. Donde el olor a humedad se mezclaba con el de nuestros cuerpos. Eres mi salvación. Me decía él. Pero sus besos empezaban a saber a culpa. Una noche. Después de hacer el amor. Lo encontré revisando el cajón de mi mesita, fotos de Javier. Papeles viejos. ¿Qué buscas? Pregunté. El corazón latiéndome en los oídos. Nada. Amor. Solo. Curiosidad por tu familia. Mentira. Al día siguiente. Carlos apareció de nuevo. Esta vez con un abogado. Sabemos de la herencia. Javier. El vasco ese te dejó rico. Pero lo ocultas como un ladrón. Paga o te arruino. El escándalo estalló en la prensa local. Viudo gay esconde fortuna mientras mendiga en Santander.
Las redes sociales ardieron, tuiteros anónimos lo llamaban parásito. Degenerado. Elena me defendió en el trabajo, yo limpiaba oficinas en el centro. Pero los compañeros susurraban, pobre Mario. Criado por un monstruo. El clímax llegó en una tormenta de noviembre. Cuando el Cantábrico rugía como un león herido. Javier me llamó al amanecer, ven al muelle. Hijo. Hay algo que debo decirte. Corrí bajo la lluvia. El agua calando mis huesos. Y lo encontré allí. De pie frente al faro de Raos. Con un maletín en la mano. Esto es tuyo. Dijo. Abriéndolo. Dentro. ¿Documentos? Títulos de propiedad. Un cheque por millones. Véndelo todo y vete. A Madrid. A Barcelona. Donde seas libre. Yo me quedo aquí. Con mis fantasmas. No. Padre. No te dejo solo. Lloramos juntos. Abrazados contra el viento. Mientras las olas chocaban como acusaciones. Fue entonces cuando Raúl apareció. Empapado. Con Carlos a su lado. Lo siento. Mario. Balbuceó Raúl. Me chantajearon. Dijeron que si no les ayudaba, te harían daño a ti. Reacción traicionera, había vendido el secreto por miedo. Por un puesto en la armería de Carlos. Eres como ellos. Le escupí. El corazón hecho trizas. Un cobarde que besa y apuñala. Carlos Río, bienvenido al mundo real. Sobrino. Tu padre es un mentiroso. ¿Y tú? Un invertido como él. Javier. Con una fuerza que no sabía que tenía. Se interpuso. Tócalo y te mato. Por primera vez. Vi al hombre que había desafiado al régimen. ¿Al SIDA? Al odio. Llamamos a la policía, Elena había alertado. Y Carlos fue detenido por extorsión. Raúl huyó. Dejando solo una nota, perdóname. Te amaba de verdad. Los días siguientes fueron un torbellino. La fortuna salió a la luz. No como escándalo, sino como redención. Periodistas del diario Montañés entrevistaron a Javier, no escondí por egoísmo, sino por amor. En Santander. Ser gay y pobre es doble pecado. Pero el amor verdadero no se doblega. La ciudad. Esa bestia de prejuicios. Empezó a susurrar disculpas. Un colectivo LGTB organizó una manifestación en la plaza porticada. Con banderas arcoíris ondeando al viento. Yo. Mario. Encontré trabajo en una galería de arte. Pintando lienzos inspirados en el mar y en las cicatrices del alma. Javier y yo nos mudamos a una casa modesta en el Sardinero. Con vistas al horizonte. No tocamos gran parte de la fortuna, la donamos a asociaciones contra la discriminación. A refugios para jóvenes queer. Él encontró paz en un grupo de apoyo. Donde compartía historias con otros hombres como él. Supervivientes de una España que aún lamía sus heridas. Yo. Por mi parte. Conocí a alguien nuevo, un profesor de literatura de la Universidad de Cantabria. Con ojos amables y una risa que curaba. No es Raúl. Pero es real. Sin sombras. Hoy. Caminando por la playa donde todo empezó. Miro a Javier. Ahora con el cabello plateado brillando bajo el sol. Hijo. Me dice. El dinero protege el cuerpo. Pero el amor. El alma. Y en Santander. Esta ciudad de vientos traicioneros y lealtades profundas. Aprendo que la verdadera fortuna es perdonar.
incluso a los que nos traicionan, y abrazar a los que nos salvan. Pero la paz que creíamos haber conquistado era frágil como la espuma del mar. Santander. Con su fachada de elegancia decimonónica, los palacetes del Sardinero erguidos como centinelas orgullosos. Ocultaba corrientes subterráneas de rencor que no se disipan con una manifestación o un artículo en la verdad del Cantábrico. Javier. Mi padre. Había emergido de las sombras. Pero el sol quema tanto como reconforta. La donación de la fortuna, un gesto que él insistió en hacer público. Para que sirva de ejemplo a los que vienen detrás, atrajo no solo aplausos, sino también hienas disfrazadas de aliados. Recuerdo la tarde en que todo se torció de nuevo. Era finales de diciembre, con las luces navideñas parpadeando en el ayuntamiento como promesas falsas. Yo había empezado a exponer mis pinturas en la Galería Velasco. Un rincón bohemio en la calle Burgos donde el olor a óleo se mezclaba con el de café solo. Mi nueva pareja. Andrés. El profesor de literatura. Me acompañaba a menudo. Era un hombre de 50. Con gafas de montura fina y una pasión por Lorca que me recordaba a Javier en sus mejores días. La poesía es el antídoto al odio. Decía, citando el romancero gitano mientras paseábamos por el jardín de Pereda. Con sus estatuas mudas testigos de nuestros besos castos. Aquella tarde, Andrés y yo estábamos en la galería, rodeados de lienzos que capturaban la furia del Cantábrico, azules turbulentos, grises de tormenta, toques de rojo como sangre contenida. Javier había prometido venir, quería ver mi exposición del alma. Como la llamaba. Pero en su lugar entró Elena, pálida como un fantasma. Con el abrigo chorreando nieve marina, Santander en invierno es un lienzo de agua y frío que cala hasta los huesos. Mario. Es tu padre, jadeó, aferrándome el brazo. Lo han visto con Raúl. En el Náutico. Discutiendo a gritos. El mundo se inclinó. Raúl. El traidor. El que había vendido nuestro secreto por un puñado de miedo. ¿Qué demonios?, balbuceé. Y salí corriendo. Con Andrés siguiéndome en su viejo Seat Ibiza. El motor rugiendo como mi pulso. El Náutico. Ese antro de marineros y secretos. Era un laberinto de humo y cerveza rancia en el muelle de Gamazo. Lo encontré allí. A Javier. Acorralado contra la pared del fondo. Con Raúl frente a él. El rostro contorsionado por una mezcla de ira y súplica. No puedes seguir fingiendo que no pasó nada, gruñía Raúl. Me arruinaste la vida. Viejo. Carlos me echó. Mi familia me repudia. Todo por tu maldito orgullo. Javier. Con los puños cerrados pero la voz firme como el granito de los acantilados de Mataleñas. Replicó, tú elegiste traicionar. Muchacho. El amor no se negocia con chantajistas. Yo irrumpí como un vendaval, déjalo en paz. Cabrón. Raúl se giró. Sus ojos verdes ahora turbios de lágrimas. Mario. No es lo que piensas. Vine a pedir perdón. Tu padre. Él me dio una oportunidad. Me ofreció trabajo en la fundación que creó con el dinero. Atónito. Miré a Javier. ¿Qué? Le diste una segunda oportunidad a este. Mi padre me tomó del hombro. Su tacto cálido contra el frío de la traición renovada. El perdón no es debilidad. Hijo. Es la única arma contra el odio que nos han metido dentro. Raúl. Avergonzado. Contó su historia, después de huir. Había tocado fondo, deudas. Noches en albergues de Reynosa. Hasta que leyó sobre la fundación de Javier.
Un refugio para víctimas de discriminación LGTB en Cantabria. Escribí una carta. Él respondió. Me contrató como voluntario. ¿Sin preguntas? Era típico de Javier, ver la grieta en la armadura del enemigo y verter luz en ella. Pero yo no podía. El dolor de aquella noche en el muelle. Cuando Raúl me apuñaló con su silencio. Aún sangraba. Vete. Le dije. No mereces su misericordia. Andrés. Siempre el mediador. Intervino, Mario. El rencor es una cadena. Rompámosla juntos. Salimos de allí. Los cuatro en un silencio espeso. ¿Y en el coche? Javier me contó el verdadero secreto detrás del secreto. La fortuna no era solo herencia. En los 90, Javier había invertido en arte, cuadros de pintores vascos exiliados. Esculturas de los talleres de Sopelana. Uno de ellos. Un retrato de un amante perdido. Valía ahora una millonada. Pero lo más oscuro, Carlos. En su juventud, había sido cómplice en un robo menor. Un favor al armador vasco para evadir impuestos. Javier lo sabía. Y lo había guardado no por chantaje, sino por piedad familiar. Tu tío es un hombre roto. Mario. Su odio por mí es el espejo de su propio miedo, él también amó a un hombre. En la mili. Y lo enterró tan profundo que se pudrió. La revelación me golpeó como una ola traicionera. Carlos. ¿Gay reprimido? ¿El macho alfa que predicaba homilías de machismo en las sobremesas? Aquella noche. En nuestra casa del Sardinero. Con el mar susurrando absoluciones. Javier y yo hablamos hasta el alba. Andrés preparó chocolate caliente. Espeso como en las posadas de los picos de Europa. Y Elena llegó con bizcochos de soletilla. Somos una familia improvisada. Dijo ella. Y por primera vez. Lo creí. Pero los conflictos no se resuelven con chocolate. Días después. Carlos reapareció. Esta vez no como lobo, sino como cordero. Me esperó fuera de la galería. Con una botella de Rioja en la mano y el rostro surcado de arrugas nuevas. Sobrino. Necesito hablar. Lo llevé a un banco en el embarcadero, donde los barcos pesqueros cabeceaban como recuerdos dormidos. Allí. Tartamudeando. Confesó, tu padre me salvó una vez. ¿En el 92? Cuando el armador murió. Yo estaba metido en el lío. Javier pagó mis deudas. Me sacó del barro. ¿Y yo? Yo lo traicioné por vergüenza. Por ser como él. Pero sin agallas. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Gruesas como el vino que vertía. Odio lo que soy. Mario. Pero verte a ti. Libre. Con Andrés. Me hace querer intentarlo. Fue un momento de quiebre, el tío homófobo. Arrodillado en su propia verdad. Lo abracé. No por olvido, sino por compasión. El camino es largo. Tío. Pero Javier siempre dice que el amor empieza con un paso. El verdadero clímax. Sin embargo, no fue verbal, sino visceral. En la noche vieja. Durante la fiesta en la plaza de Pombo. Con fuegos artificiales estallando sobre el Palacio de la Magdalena como estrellas caídas. Raúl se acercó. Había cambiado, barba recortada. Ojos claros. El peso de la culpa convertido en determinación. Mario. No busco tu perdón. Solo quiero decir que tu padre me enseñó a mirarme al espejo.
Ahora trabajo en la fundación, ayudando a chavales como yo era. Hablamos. No como amantes rotos, sino como supervivientes. Andrés. A mi lado. Apretó mi mano. El pasado es un borrador. Amor. ¿Tú pintas el lienzo? Pero el destino, caprichoso como el viento de levante, reservaba una última puñalada. Una carta anónima llegó a Javier, amenazas de un grupo ultraderechista. Los guardianes de la España pura, que habían oído del maricón rico que corrompe a la juventud. Te quemaremos la casa. Viejo. El miedo regresó. Rancio como el salitre. Javier, protector hasta la médula, decidió vender todo y mudarse. ¿A Portugal, hijo? ¿O a Galicia? Donde el mar sea más amable. No, le dije, con la voz rota. Esta es nuestra tierra. Santander nos ha herido, pero también nos ha forjado. Lucharemos. Organizamos una vigilia en el Sardinero, con velas y cánticos de Joan Manuel Serrat resonando en la noche. Cientos vinieron, vecinos arrepentidos, artistas, incluso Carlos, con una pancarta que decía por Javier. Por todos. La policía detuvo a los fanáticos, un puñado de resentidos de bares de extrarradio. Y la ciudad, por primera vez, rugió a nuestro favor. Fue un catarsis colectivo. Un exorcismo de prejuicios viejos como el Palacio de la Magdalena. Hoy, meses después, Javier camina erguido por el Paseo de Castilla, contando anécdotas a Andrés sobre los veranos en las cuevas de Puente Viesgo. Yo pinto. Amo. Vivo. La fortuna se fue en causas justas. Pero la verdadera riqueza es esta, un padre que protegió con mentiras piadosas. Un tío redimido. Un examante convertido en amigo. En Santander, donde el mar besa la tierra con furia y ternura, aprendemos que el amor gay no es pecado, sino el pulso mismo de la humanidad. La primavera llegó a Santander como una reconciliación tardía. Cerezos en flor en el Parque de la Espilla tiñendo el aire de rosa. Y el Cantábrico calmado, reflejando un cielo que por fin parecía indulgente. Javier y yo habíamos sobrevivido al invierno de las almas. Pero las cicatrices, esos surcos finos como las arrugas en la corteza de un castaño centenario, nos recordaban que la redención no es un final, sino un comienzo tembloroso. Mi exposición en la Galería Velasco se prolongó, atrayendo a críticos de Bilbao y hasta de Madrid, que hablaban de la voz queer de Cantabria en artículos de El País. Yo, Mario, me sentía por primera vez visto. No como el hijo del maricón pobre, sino como un artista con raíces en el mar y en el dolor. Andrés se convirtió en mi ancla. Sus clases en la universidad versaban sobre la generación del 27. Pero en privado. Leía poemas de Federico García Lorca en voz baja. Su acento soriano envolviéndome como una manta en las noches frías de Raos. El amor es un río que no se detiene. Mario, me decía, mientras cocinábamos merluza a la sidra en nuestra cocina, con Javier uniéndose a nosotros para contar chistes verdes de su juventud en los astilleros. Era una domesticidad frágil, pero real, 3 hombres, cada uno con sus fantasmas, tejiendo un tapiz de risas y confidencias. Sin embargo, el pasado, como las mareas, siempre regresa. Una mañana de mayo. Mientras Javier atendía la fundación, ahora un centro bullicioso en el antiguo Mercado de la Esperanza, con talleres de arte y terapia para jóvenes LGTB, recibí una llamada de Raúl. Su voz, antes ronca de culpa,
Ahora era firme, Mario. Ven al centro. Es Carlos. Ha intentado quitarse la vida. El hospital de Valdecilla era un laberinto de pasillos blancos y pitidos monótonos, oliendo a desinfectante y a desesperación contenida. Encontré a Carlos en una habitación individual, pálido bajo las sábanas, con tubos serpenteando de sus brazos como venas expuestas. Había ingerido pastillas en su armería, dejando una nota garabateada: no puedo vivir con lo que soy. Javier llegó poco después. Su rostro una máscara de dolor antiguo. Se sentó al lado de la cama, tomando la mano de su cuñado como si fuera la de un hijo pródigo. Hermano, murmuró Carlos, los ojos nublados por la morfina. Tú siempre supiste. ¿Por qué no me odiaste más? Javier sonrió. Esa sonrisa suya que desafiaba tormentas: el odio es un lujo que no nos podemos permitir. Carlos. Somos familia, con todos sus demonios. Fue el comienzo de una confesión cruda. A solas primero, luego con nosotros. Carlos habló de su juventud, el soldado en Melilla, el compañero de litera con ojos de carbón, el beso robado en el desierto que terminó en palizas y silencios eternos. Me casé con tu tía para taparlo todo. Pero verte a ti, Javier, viviendo tu verdad a medias, me envenenaba. Te envidiaba. Y por eso te destruía. Lágrimas colectivas fluyeron. No de rabia, sino de empatía brutal. Yo, que había soñado con venganza, vi al hombre detrás del monstruo, un alma atrapada en la jaula del machismo español, forjada en misas de los 60 y 1000 y de los 70. Únete a nosotros, le propuse. Y para mi sorpresa, aceptó. Vendió la armería y se mudó a un piso modesto en Puerto Chico, trabajando como voluntario en la fundación. Por fin soy útil, decía, con una timidez que desarmaba. El verano trajo el clímax emocional que Santander merecía: la boda civil de Andrés y mía. En el registro del ayuntamiento, con vistas al mar. No fue un evento grandioso, nada de banquetes en el Real Sociedad de Tenis. Solo un almuerzo en la sidrería Arce con fabada y chacoli. Pero fue nuestro. Javier dio el discurso, su voz temblando como las hojas de los plátanos en la brisa: en esta ciudad que nos dio olas para surfear el dolor, hoy brindamos por los amores que sobreviven. Mario. Hijo. Tú eres la prueba de que el secreto más grande es el del corazón valiente. Carlos. A su lado. Levantó la copa, por Javier, el hermano que nunca merecí. Raúl estaba allí, como amigo, no como sombra. Nos abrazamos sin palabras, sellando una paz que dolía menos que el recuerdo. Elena, ahora directora de la galería, capturó el momento en fotos: nosotros 4, Javier, Carlos, Raúl, yo, con Andrés, riendo bajo el sol de julio. El Cantábrico como testigo eterno. Pero la vida, en su humanismo crudo, no es un cuento de hadas. En otoño, Javier enfermó. No fue dramático, nada de agonía en una cama de hospital. Solo un cansancio que se instaló como niebla en sus pulmones. Los médicos hablaron de enfisema, secuela de años fumando para ahogar el rechazo, y de un corazón fatigado por cargar pesos ajenos. He vivido lo suficiente. Hijo, me dijo una tarde en el balcón de nuestra casa, con el faro de Cabo Mayor parpadeando en la distancia. Mi fortuna fue darte alas, no cadenas. Pasamos sus últimos meses en una rutina sagrada: paseos por la playa de Mataleñas,
donde recogíamos conchas como talismanes, noches de Pinocho en la taberna de la mulata. Con Carlos contando chistes torpes, sesiones de lectura con Andrés. Desentrañando las cartas de Lorca desde la cárcel. Javier murió en noviembre. En su cama. Con mi mano en la suya y el rumor del mar como nana. «Te quiero. ¿Mi niño?», susurró. Y el mundo se aquietó. El funeral fue en la iglesia de la Anunciación, irónico. Pero Javier lo eligió por cierre. La ciudad vino entera, desde el alcalde hasta los pescadores del muelle. Hablé en el cementerio de Ciriego. Bajo robles centenarios, mi padre no era pobre. Era rico en un amor que el mundo despreció. Pero que nos salvó a todos. Lágrimas. Aplausos. Un arco iris improvisado en el cielo gris. Hoy. Solo en el Sardinero. Con Andrés esperándome en casa y la fundación floreciendo bajo la dirección de Raúl y Carlos. Siento la ausencia como un viento que empuja hacia adelante. Javier dejó no solo dinero, sino lecciones, que el secreto protege. Pero la verdad libera, que la traición duele. Pero el perdón cura, que en Santander. Tierra de contrastes. El amor gay es tan español como el vino y el mar. Soy Mario. Hijo de un hombre despreciado. Pero amado. Y en cada ola que besa la orilla. Oigo su voz, vive. Hijo. Ama sin miedos.